Respira, respira profundo. Deja de preocuparte. Dios está contigo. El estrés, el miedo y la angustia solo traen carga a tu corazón. Una mente inquieta no puede pensar bien. Emociones sin control no te ayudarán a tomar buenas decisiones. Es necesario que te detengas, te calmes, respires profundo y pienses mejor. Tu salud mental y emocional es más importante que el mundo exterior y los problemas que éste conlleva. Entrégale tus cargas a Dios. Dile cuán cansado estás y lo que necesitas. Permite que su suave voz, en forma de viento, calme tu corazón, acallando todas las voces que intentan quitar tu paz. No sientas miedo. Solo déjate llevar por su mano. Solo respira y quédate quieto. Basta ya de perder tiempo pensando qué hacer. ¿Por qué intentas tener todo bajo control? Hay cosas que te son imposibles de controlar. Hay cosas por las que solo debes orar y esperar. Suelta el timón de esa barca que intentas gobernar. Suelta ya el deseo de tener siempre la razón. A veces humillarse y aceptar que no puedo solo está bien. Es ahí donde el Espíritu de Dios viene e intenta tomar control si se lo permites. Respira, habla con Él, con quien te ama y desea tu bien. Respira, levanta tus manos al cielo y descansa en sus brazos. ¿Escuchas? La naturaleza está respirando. El agua está fluyendo y el viento corre. ¿Sabes por qué? Porque el Creador está en control. Las aves no tienen por qué afanarse. Ellas saben quién las alimenta. Y si ellos, que son animales, plantas e insectos, están respirando en la calma del viento, ¿cuánto más tú, hecho a la imagen y semejanza del Creador? Detente. Deja todo por un